Eh, eh, apa itu suaranya? Kok suara ngorok atau suara apa itu? Kok serem kali suaranya. Eh, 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 eh. Mantap. Jutaan orang tidak menyadari bahwa itu bukan suara aslinya. Ya benar bang, itu bukan suara asli. Namanya tidur, dia pun nggak sadar apa yang dia dibilangin itu. Dia ngorok, tapi ngorok kok lain modelnya. Bang.